Turabasuhuje mwe mwese mukurikiye Rwandanet TV. Dore amakuru twabateguriye muri aka kanya. Guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko igiye gukurikirana Joseph Kabila mu nkiko. Naho Patrick Muyaya, umuvugizi wa guverinoma ya Kongo akaba na minisitiri w'itangazamakuru, yatangaje ko Joseph Kabila ari umugambanyi. Aujourd'hui, nous connaissons l'ennemi. Nous connaissons les complices de l'ennemi. Alors, est-ce que dans la symbolique, parce qu'il ne faut pas oublier que le président Kabila lui-même, uyu munsi si ngombwa ngo mbyibutse, twese tuzi umwanzi, tuzi ababafasha. Ntimugomba kwibagirwa ko Perezida Kabila ubwe yarwanyije M23, yabaye umugaba w'ikirenga wa FARDC, ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi icyo gihe hari abasirikare bakuru bapfuye, kandi igihe cyose biba bibera ingoma. Nous tous nous évoquons aujourd'hui ceux qui ont combattu pour assurer l'unité et l'intégrité de la République démocratique du Congo. Ati twese dukurikiza abarwaniriye ubusugire n'ubumwe bw'igihugu. Abo barimo Laurent Désiré Kabila warahiriye kutazigira agambanira Kongo. Laurent Désiré Kabila qui a fait les serments de ne jamais trahir le Congo. Patrick Muyaya, umuvugizi wa guverinoma ya Kongo akaba na minisitiri w'itangazamakuru, byose turaje tubibagezeho mu kanya gato. Ntimujye kure ya Rwandanet TV. Twongerero kubaha ikaze ku makuru yacu ku buryo burambuye, n'amakuru mugezweho kandi mugategurirwa na Rwandanet TV. Amakuru yacu rero reka tuyahere kuri ritangazo ryasohowe na Minisiteri y'Ubutabera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nk'uko mubibona hano muri ritangazo rya communique numero 098. N'itangazo riri mu rurimi rw'igifaransa ariko twarihinduye mu Kinyarwanda. Iyi Minisiteri y'Ubutabera bw'igihugu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje, twabishize rero mu Kinyarwanda n'ibi bikurikira. Batangiye bagira bati: nyakubahwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu, Minisitiri w'Ubutabera akaba n'umurinzi w'ibirango by'igihugu, aramenyesha abaturage bo mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga ko yategetse umuvugizi mukuru wa FARDC n'umushinjacyaha mukuru w'urukiko rw'ikirenga gukurikirana mu nkiko bwana Joseph Kabila Kabange kubera uruhare rwe mu bikorwa by'urugomo byakozwe n'u Rwanda binyuze mu mutwe w'iterabwoba wa AFC M23. Yasabye kandi gufatira imitungo ye yose, yaba iyimukanwa n'itimukanwa. Ku rundi ruhande, hafashwe ingamba zo guhagarika urujya n'uruza rw'abakozi be cyangwa inshuti ze bose bagize uruhare muri icyo gikorwa cyo kugambanira igihugu, bikorewe i Kinshasa kuwa 18 Mata 2025. Ibiro bya Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu, Minisitiri w'Ubutabera n'umurinzi w'ibirango by'igihugu. Iryo rero ni itangazo mubona aho ngaho, itangazo ryasohowe n'iyi Minisiteri y'Ubutabera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Duhindure rero ingingo, ariko nibijyanye n'uyu Joseph Kabila, aho leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo binyuze mu muvugizi wayo akaba na minisitiri w'itangazamakuru Patrick Muyaya yise Joseph Kabila umugambanyi. Minisitiri w'itangazamakuru akaba n'umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Patrick Muyaya yatangaje ko ataramenya neza niba Joseph Kabila ari igoma, ariko bibaye ari byo yaba ari umugambanyi. Joseph Kabila yageze igoma kuwa 18 Mata 2025 anyuze i Kigali nyuma y'igihe yaramaze atagaragara mu bikorwa bya politiki. Aba hafi ya Joseph Kabila batangaje ko ateganya kugeza ijambo ku baturage mu bihe bya vuba, agamije gushyira umucyo
kubimaze iminsi bimuvugwaho. Patrick Muyaya ubwo yavuganaga n'abanyamakuru i Lubumbashi ku wa 19 Mata 2025 yavuze ko nubwo atazi neza niba Perezida Kabila yasubiye mu gihugu ariko bibaye byo byaba ari igihamya ko akorana na AFC M23. Alors, pour revenir spécifiquement sur ce que vous avez dit, bon, moi je n'ai pas vu, j'ai entendu évidemment, on a lu les articles, on attend de voir, on attend d'écouter, parce qu'il faut peut-être pas présumer de certaines choses, mais ici, il faut savoir d'abord que le président de la République en avait parlé depuis plusieurs semaines. On en avait parlé, il disait que le président, son prédécesseur, était lié à l'AFC depuis plusieurs mois, on est dit. Patrick Muyaya ati ntawe nabonye ariko nabyumvise nabonye inkuru zanditse ubwo dutegereje kwirebera dutegereje kumva kuko ntabwo ari ngombwa gukekeranya gusa ni ngombwa kwibuka ko perezida yabivuzeho mu minsi ishize ko uwo yasimbuye akorana na M23. Patrick Muyaya yavuze ko mu gihe Perezida Joseph Kabila yari ku butegetsi yarwanye intambara na M23 bityo ngo agomba kwibaza niba ibikorwa bye bitanyuranya n'ibyarura Désiré Kabila warahiriye kutazagambanira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Patrick Muyaya ati: Nous tous nous évoquons aujourd'hui ceux qui ont combattu pour assurer l'unité et l'intégrité de la République démocratique du Congo. Parmi ceux-là, il y a un fils d'ailleurs du Grand Katanga qu'on appelle Mzee Laurent Désiré Kabila, qui a fait les serments de ne jamais trahir le Congo. Alors il faut, dans les actes qui sont posés par un de ses illustres prédécesseurs, disons successeurs, que dans les actes que nous posons, nous nous assurons que nous ne trahissons justement pas les serments de Mzee. Nous savons tous, et je n'ai pas besoin de le rappeler, aujourd'hui nous connaissons l'ennemi. Nous connaissons les complices de l'ennemi. Alors, est-ce que dans la symbolique, parce qu'il ne faut pas oublier que le président Kabila lui-même a combattu les M23. Exact. Il ne faut pas oublier qu'il a été commandant suprême de forces armées de la République démocratique du Congo. Il ne faut pas oublier que quand il était commandant suprême, il y a des officiers supérieurs qui sont morts, des militaires qui sont morts dans le combat contre les supplétifs du Rwanda. C'est connu. Et pour la plupart, ils ont toujours base Goma. Ati twese dukurikiza abarwaniriye ubusugire n'ubumwe bw'igihugu. Abo barimo Laurent Désiré Kabila warahiriye kutazigira agambanira Kongo. Ni ngombwa kureba ko mu byo dukora tudatatira indahiro ya Laurent Désiré yo kutaba abagambanyi. Uyu munsi si ngombwa ngo mbyibutse, twese tuzi umwanzi, tuzi ababafasha. Ntimugomba kwibagirwa ko Perezida Kabila ubwe yarwanyije M23, yabaye umugaba w'ikirenga wa FARDC, ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi icyo gihe hari abasirikare bakuru bapfuye, kandi igihe cyose biba bibera igoma. C'est Congolais Téléma. Parce que ça fait 30 ans que cette situation dure. Je pense que le président Kabila, quand il était là, il a fait face à cette situation. Son père avant lui a fait face à cette situation. Le président Tshisekedi, il fait face. Alors, quand viendront les années qui viennent et qu'il y aura un autre président, est-ce qu'il faudrait que tous les présidents, finalement, qui se succéderont à la tête de la République démocratique du Congo, fassent la même guerre? Non. Cette fois-ci, il faut que ça se termine une fois pour toutes. Muyaya yavuze ko intambara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zimaze imyaka irenga 30, abakuru b'ibihugu basimburana bahura nazo, ariko bikwiye guhagarara. Intambara ya M23 yo muri 2013 yatewe nuko amasezerano ya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari yaragiranye n'abarwanyi ba CNDP muri 2009 atubahirijwe. Uyu mutwe uvuga ko uharanira uburenganzira bw'abatutsi baba mu burasirazuba bw'igihugu usaba ko bene wabo bahunze kubera kwicwa, bacyurwa kandi
bagahabwa uburenganzira bwo kuba mu byabo batekanye. Gusa ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo uko bwagiye busimburana bwose bwagiye bubajugunya, by'umwihariko ubwa Tshisekedi bwo kubita abanyamahanga. Kabila aherutse kubwira itangazamakuru ko ikibazo cy'intambara zo mu burasirazuba bwa Kongo cyakajije umurego. Ikibazo gikomeye rero ari Tshisekedi kandi ari nawe ufite urufunguzo rwo kugikemura. Aya makuru rero natwe reka tuyasoreze ahangaha, dushimira mwese mukomeje kubana natwe, dushimira kandi abantu mwese mwaduhaye umusanzu wa subscribe, dusaba abatarabikora namwe kubikora kugira ngo ibyo ducishano bizajye bibageraho gatanu ku kandi. Nta kindi bisaba rero usibye gukanda hasi munsi y'iyo video handitse subscribe, ugakura no kukazogera kari imbere cyangwa se bell icon, noneho ibyo ducishano byose uko byakabaye bikazajya bikugeraho gatanu ku kandi. Murakoze rero mukomeze kugira amahoro y'Imana, murakarama.